Thlirtu mipuihai popo le ngaithlatuhai in rengin chibai kan buk cheu a nih. Vawisun January ni 6 a nih. Le Manipur Ground Report ei ngaithlak hmain, Sartuinek HYA-a inthokin cheng 5000 ei dong a, Pherzawl Unity Church-a inthokin cheng 3000 ei dong bawk a nih. In inpekna Lalpan in hma ṭhuoi sien la, hma tieng peia ṭhangpui ngaihai ṭhangpuitu le ram le hnam ta ding le kohran ta dinga rawngbawlna hlawk tak ni pei dingin ditsakna kan inhlan cheu a nih. Le report ei ngaithlak hmain, vawizana ei report ngaithlak ding hi Manipur buoina fe peia iengtin am hma la inla, ei ṭhuoituhai le volunteer-hai le politics tienga hmalatuhaiin iengtin am hma la in Manipur-a Meiteihai le separate-a ei um theina ding, ro inrelna hran ei dong theina ding tihai infuina thucha le ngainuom um tak takhai ei ngaithlak ding a nih. Chuleiin ngaithlatuhai popo mipuiin a tawp chen mi lo va ngaithlak pek dingin in lunginsietna kan ngen sa bawk a nih. Awle, a hmasain channel lo ngaithlatuhai, unau sap le thlang, sim le hmara umhai, Molzavakin inzana le ditsakna chibai ka hung buk hmasa cheu a nih. Manipur Ground Report vawisun Pathienni ni 5 January 2025 ei hriet theihai ang ang Ground Report ei hung pek nawk ding a nih. A hmasa takin ei buoina Saibul Post-a khan 112 Battalion CRPF hai vawisun khan duty dingin an lo fe ta ta a nih. Hi BSF hai ruok chu ni hni sung hun an la pek a. Ni hni sunga BSF hai hi an suok dawk an naw chun hotuhaiin strike an thaw nawk ding a nih. Tuta mi tam takin ei hriet thiem naw pakhat chu Saibul Post hmuna CRPF-a lo um hmasahai kha tuhai am a na ei ti a ni chun Meitei Birenin a tirhai an ni a. Annihai kha Birenin nasa taka an fui baka CRPF umhai laia khan Meitei khawm iemani zat thangin an hril a. Chu el baka khan Meitei police annihai kara khan an um bawk a, Meitei police hai laia khan Arambai Tenggol hai khawm an um bawk a nih. Khanghai khan um a ni chun ei ta dinga thil ṭium nasa ni ding leiin kha kha hotuhai le Kangpokpi mipuihaiin an dit naw a. Chuleiin Central-in an hung sie tuta CRPF Imphal tienga inthoka hunghai kha vawisun CRPF 112 Battalion Kangpokpi-a inthoka fehai khan an thlak a nih ti a ni a. Hi iengtin am thil a hung um pei ding ei hriet naw a. CRPF hai kawla hin hriet dana chu Saikula police eini tlangmihai le an um ding a nih ti kha an inrem dan niin ei lo hriet a nih. Chun Inrinni liem ta khan tuta Tuibuong Lamka hmuna Wall of Remembrance an ti a, hi lai hmuna hin Lamka Churachandpur-a ei nupuihai fe khawmin hi taka hin a tlangpuia a tam tak hi Kuki Women Organization Human Right hai le an ni a. Hehai hin sit-in protest hun an lo nei a. Iengkhawm harsatna le buoina um lovin an hun hi sit-in protest hi an hmang zo a nih. Hi taka hin hi ei hriet angin tuta kum hlui December thla tawp tienga Saibul Post hmuna eini ei nupuihai CRPF le Central Force haiin tear gas le rubber bullet an kap leia mi 50 lai zet hliemhai khanghai kha an dit naw zie inentirna a khanga kha sit-in protest an lo nei a ni a. Chu baka chun hi ni vek hin hi BSF le CRP hai thilthaw an dit naw zie hi FIR khawm an the lut nghal bawk a nih. Chun tuta Inrinni zan bawk khan Moreh tienga Pu Thawngsei Touthang an ti a, Moreh-a ama in hi tu hriet lovin an hung raw pek a, ei hriet danin in iemani zat hi hin a kang kai sa bawk niin ei hriet a. A rawtuhai hi tu a ham an na ti hriet suok an la ni naw a nih. Chun video viral pakhat ei lo hmua inthokin Meitei ram hnuoi mihai, eini tlang mihai bei dinga hung UNLF le Arambai Tenggol hai an ralthuom le motor-a hunghai chu Central Force haiin dang lovin an lo intlan suok tir ti kha lampuia an tlan lai video khom hmu dingin a um bawk a nih. Chanchin ei lo hriet danin PLA hai chun Meitei mipuihai kuva fielna an siem a. Meitei pasal taphawt kum 18-a inthoka kum 40 chenhai PLA-a ṭhang vawng dingin ngenna an siem bawk a nih. Chu baka chun Arambai Tenggol hai an commander an hotupa Koroungan Bakhuman chun Meitei mipuihai red zone-a umhai popo kha lo inralring ro tiin thusuok a siem bawk a nih. Chun hi Central Force hai chun district hmun hrang hrang Manipur-a tuhin search operation, combing operation an nei mek a, chanchin ei lo hriet danin hi ni hni sung hin silai ralthuom, automatic silai le ulbun le hieng silai hi tam tak an man a nih, ei hriet thei dana chun silai 42 zet an man a, hi an silai manhai lai hin automatic silai khom tam tak a ṭhang sa a nih. Bomb laipui le laipui mu khom an man sa bawk a nih. Tin, chun chu baka chun United Meitei Organization an ti a, UMO. Annihaiin chanchin an hung ziek ei hmuna pakhata chun Meitei khuo an inraw pek a, in le lo nei nawhai nei ta loa relief camp le hmun hran hrana umhai hi Imphal khawpui sung le a se vela Kuki Zohai ina hin an um inphal, sawrkarin mi phal pek raw se tia lekha an hung ziek hmu dingin a um bawk a nih. Chun chu baka chun Manipur buoina leia in le lo tam tak raw hawpa umhai ta dingin in 7000 zet bawl pek dingin sawrkara inthokin phalna hmu a ni ta tiin Manipur-a minister pakhat Yumnam Khemchand chun Thoubal hmuna a lo hril tihai kha hmu dingin a um bawk a nih. Chun, chu ni lova thu pakhat ei lo hriet nawk, a video viral khom ei lo hmu a, chutaka thu pakhat ei hmu danin Pangal mi pakhat chun vawisun ni khan hieng hin a hung hril a. Arambai Tenggol hai an hotupa Koroungan Bakhuman chun ama kha a man a, chuongchun kut le kehai an khuok pek a, chang thei lovin. Arambai Tenggol hai an hotupa chun ama tuta Pangal an man pa kawla chun Meitei nunghak nuhmeihai hi inngaizawngpui i nei am a mi ti a, kei chun ka nei naw ka ti a, khel hril naw rawh a ti a, ka kut le kehaia a mi man pek a, ka kut par, ka kut tinhaia thir kilin a mi sun a, hieng hin Zirtawpnia in Pathien be dinga masjid-a in fein in thiempu le i ruolhaiin Meitei nunghakhai inngaizawngpui unla, nau tam tak nei unla, Meitei hnamhai hi dam te te a sukbohmang dan ding ngaituo ding a nih tiin a hril tawl cheu maw, a ti a, ka hril naw, a hril naw ka ti khomin. Chuongchun in thiempupain a hril a ni ti rawh a mi ta, a min hril lui tir a nih a ti bawk a. Chun hi a hril peina chun hi ka nuom naw sain vawksa khom ka baua an mi hnawm lut pek a, vawksa tlang hi iemani zat ka baua an mi hnawm lut pek a, amiruokchu an hmu nawna tieng a rukin ka baua inthokin ka lak dawk a, ka kekawr man sa a, ka thun dai a, chuonghai chu polythene-a ka sie a, tuhin hmu thei dingin a la um. Chu baka chun Koroungan Bakhuman chun hi a ti nawk a, nangni Pangalhai hin Meitei hnam hi dam te te a sukchimit in tum a ni zie hi ka hriet a nih. Inrui thei number 4 in zawr a, Meitei ṭhalai ruolhai kuoma in pek suok a, Meiteihai hi dam te te a hung that dan in ngaituo a nih, tiin Korounganba chun chu Pangal an man pa kuoma chun a lo hril a nih. Hi hi thu le inzawm hin vawisun khan tuta Pangngalhai Kuokta ei ti hi, tuta Kuokta ei ti hi, tuta Kangvai ei ti a inthawka hnaite chau a nih. Hi laia Pangngal Muslim ei ti, Meitei Muslim am ei ti ding. Hienghai an vice president chun thusuok a hung siem a. Hieng anga keini Muslim haiin kan sakhuo, kan dit naw zawnga, kan thaw ngai naw, kan ser le sang khawmin a mi phal pek naw. Hieng anga thil in hung thaw hi, tuta hung tlung ding January ni 7 chena in hung inhrilfie naw chun Manipur-a Pangngal umhai popo, Joint Action Committee le hotuhai popo ṭhangkhawm kan ta, keini khawmin nawrna kan siem ding a nih ti khan thusuok a hung siem bawk a nih. Ti kha vawisun nia dinga Manipur Ground Report ei hung pek theihai an ni a. Hmun dang danga buoina tlung hriet ding a um naw ti kha Ground Report ei hung pek theihai an nih. A bengvar thlak khawp el a, chanchin i zarin ei hriet pei a. Chun pakhat ka zuk indon nuom che chu Manipur hi kum khat le a chenve neka tam, kum hni tling ṭep ta ang chu. Ei buoina lei hin hun a aw ta a. I lo ngai dan le i lo thlir dan ve hrim hrimin Manipur ei buoina Meiteihai le separate a um ding a hin, ei movement a hin ieng chen am a phak ta a? Nisienla chun ieng ti angin am thaw inla, ei movement hi a hrat zuol thei ding, silai ringawta hienga inhmasawna inkap a kap dawk thei a ni am? Annawleh Manipur government hnuoia thawkna nei popohai le ei MLA hai popo inthuruol a, Manipur government hnuoia ei sinchelhai popo inban hin, Meiteihai le Manipur ram sunga, Manipur huom sunga hin kan um thei ta naw ding ti inla, ei movement hi a hlawtling lem i ring am, ngaidan i nei ve hrim hrim danhai i mi hang hril pek nawk ding a nih. Awle, ei ngaidan le ei lo hmu dan chu hril a thieng a, ti ngei ti maw. Aw, aw. Mi tam takin ei ngaidan a chu ni e, a hmasain mipuiin hmun tina mipui aiaw dinga inthlan tlinghai, Manipur-a hin tlangmi MLA 10, eini non-Naga hai hi ei um a. Minister pahni, chun MLA hi pariet. Tuta MLA 10 hai lai hin pasari hi BJP an na, pathum hi Congress le pawl dang hai an nih. Mi tam takin ei lo ngaidan a chun khawvel khawm hin an mi en dan a chu kum hni deu thaw buoi an ta a, Manipur-a ei in le lo hai tam tak ei chan baka ei biekin hai khawm 200 chuong an mi rawsiet pek a. Chuong lai zing chun ei MLA le minister hai vawisun ni chen hin an lan ban naw a. An to ṭawk ṭawk a, anni hin hienga an um hi ieng ti dana tu chena hi inban lo am an ni a, ti kha mi tam tak question khawm a ni a. Mi tam takin ei lo ngaidan khawm a ni a. Ni e, kum hni a tling ṭep ta a chu, tu hin ei buoi khawm hi an ṭan ding chau am a ni ti khawp hin separate administration khawm hi ei la hnai naw te a nih ti hi ei hriet seng ring a um a. Meiteihai lem hin chu Manipur ram inpumkhatna suk khawi zawnga thil thaw reng reng hi an thei patawpa an mi do a ni a. Hieng lai zing hin ei hei hriet ding pakhat chu Meiteihai an chenna ram hi phai ram kilometer 700 square-a um hi an ni a. A danga po hin a zat ve neka tam met a hin tuta Naga hai an cheng a, a dang poa eini Zo Kuki hai, eini ti hi ei cheng a ni a. Tu hin thil fe dan hi a bula inthawka ei zuk hril met khawm hi a ngaina chin a um a. Ei MLA hai hi tuhin inban ta hai sien la, an ta dingin an power po po an nei ta naw tina a ni ding a na. Amiruokchu ei mi thiemhai le politics tienga fe inthukhai le thil hre lemhaiin an ngaidan an hril. Chuonghaia inthoka ka thil hriethaiin la hung hril che ka nuom pakhat chu, tuhin ei MLA mi 10 hai hi Home Minister kuoma hin va fe hai sien la. Home Minister kuoma hin, "Hi pu, keini MLA hai hi, Manipur-a keini MLA tlangmihai, Zo Kuki hai hi, Biren Singh-a BJP sawrkar a rorelna hnuoia hin chu keini kan him thei ta naw a, hi hin that fai pawng a mi tum a, kan in le lo hai mi raw pek a, Imphal khawpui sunga inthokin a mi hnawt suok vawng a, hieng ang hin Manipur-a BJP Biren Singh-a sawrkarna hnuoia chu keini chu kan him ta naw a nih. Amiruokchu Central-a Amit Shah le Modi-a sawrkarna hnuoia chu keini Manipur-a tlangmi umhai hi kan him a nih. Tu hlak hin Biren Singh-in a mi thaw dan hi keini ta dingin tuor thei dan le ama pawla ṭhang thei dan a um ta bawk si naw a. Chuleiin hi kan in le lo hai, kan biek in hai, a mi suksiet pek vaka hi mi tam tak a mi that a, hieng suolin mi tam tak a mi siem a. Biren Singh le hin keini Manipur-a Zo Kuki Hmar umhai hi khaw khat tuol khat rorelna pakhat hnuoia um thei kan ni ta naw. Chuleiin pu, keini hi a hrana ro kan inrel theina dingin separate administration, Union Territorial with Legislature mi pe rawh tiin va nawr hai sien, chu chu ei lampui dinga um pakhat a ni a. Annihai chun BJP MLA an nina inthokin zuk inban hai sien la, Delhi tienga Amit Shah be dingin va fe hai sien la, an in resign hnunga chu Amit Shah-in ka ui ka are khawm a lo ti ta naw ding, dik khawm a lo dik ta naw ding a na. Chuleiin ei buoina chungchang va hril ding hin ei MLA hai ta ding hin, MLA an ni sung chu an ta ding hin lampui kawt an hawng pek zing a nih ti kha ei hriet dingin keima lo hmu dana ka lo thlir dan ka hung hril thei che a ni a. Chun nakie ta ei hril, Manipur Meiteihai an chengna ram phaizawl ei ti a chau hin Meiteihai hi an um thei a, eini ei tlang ramahai khawm hin anni hin um thei dan ding an nei naw a nih. Chuleiin inner line permit ei ti ang deu khan eini Manipur-a tlangmihai chu lala ro lo inrel ei ni a. Chun Meiteihai hi anni hi general caste-in an lo um a, eini chu ei hriet angin ST, Scheduled Tribe ei ni a. Ei ramhai hi anni an hung cheng khawm a thieng naw a nih. Danin a mi phal pek naw a nih. Chu chu lei chun an ram an zau theina dingin policy chi hran hran an hung siem a, tuhin ei ram mi lak pek an tum a na. An ram hnuoi mihai po po khawm hin an rengpa tua Buddha Chandra Singh an ti in Shillong Accord a lo ziek a, sign a thaw kha kan pawm naw an ti a. Chu leia independent country kan hnawt lem a nih an ti a. Ei hriet angin tuta hma kum 15 hma tieng kha niin ka hriet a. Tuta Delhi tienga khawm Assam Rifle Commandant a nuhmei le an naupa kum 3 mi vel le chun a bodyguard hai khawm kha paruk pasari vel kha tuta NLF ei ti haiin an lo ambush a, an kap hlum vawng kha a na, khang dam kha Meiteihai lo chet dan kha a ni a. Chuleiin amiruokchu chen khawm hin Imphal khawpui sunga Arambai Tenggol hai dit tawkin an leng par a, UNLF hai an ni a, PLA an ni a, KCP an ni a, KYKL an ni a, khang khan ram doi ni Imphal khawpui sunga um hai sa tu chen khawm hin ieng taluo an chunga kut tlakna khawm an la nei naw a. Korounganba Khuman ei ti, NIA haiin a chunga case pahni an file an ti a, chu man khawm an la tum chuong naw. Tuhin an dik tak chun Imphal khawpui sunga tuta Kangla an tina hmun, an rek in sawng lai sawn ram hruoi mihai mi tam tak an hotuhai le inbiknain an hmang a, tu chenin zalen takin an la um a nih. Chun nakie ta ka zuk hril tak kha la zuk hril zawm nawk lang. 1949 September ni 21-a khan Indian Independence 1947-a ei hmu khan India rama state tinhai chu tuva India ram sunga state inzawm khawma khan, khang khan phalna kha an lak pei a, khang khan an ṭhang pei, an ṭhang pei a nih a. Khang hun lai khan Manipur hi renga lala ro inrela um kha a la ni a. Khang hun lai khan tuva, tuta Manipur rengpa Budhachandra Singh kha Shillong hi khang hun laia North East-a chu Assam Governor inla khawm a la ni leiin Shillong-a khan ko a ni a, khataka an kona khan ama khawmin Manipur hi, Manipur ka reng ram, ka lal ram hi India state-na hin ka ṭhang ve ta tiin hming a lo sign a. Khataka a hming a sign-na-a khan a ram sung a lo sign po kha square kilometer 26,500, hectare a ni ti ding, aw, hectare 26,500 ti kha an ziek a. Chu chu Meitei ṭawngin pari 26500 an ti le. Pari 26,500. Kha kha po kha India sawrkar khan a lo insurrender-pui a, kum tin pawisa nuoi 3 an lo pek a nih. Kha kha pari 26,500 lai khan tuta eini tlangmihaiin ei del ram, tuta Churachandpur District, Churachandpur District, Chandel District, Tengnoupal District, Kangpokpi District ei tihai hi a ṭhang ve naw a, Nagahaiin an del ramhai khawm a ṭhang ve naw a nih. Tuta phai ram Meiteihaiin an chengna hun po hi hi chau hi an surrender-pui thei a nih. A san chu phai ram chau kha a rorelna a ni a. Amiruokchu tuhin kum le nihai a hung lien pei a, Meiteihai khawm an hung tam pei, an hung tam pei a, an ram phai rama hin ek dingin an indeng a, an intar tak peiin ei ram mi lak pek an tum a, ei ram mi lak pek an tumna leiin ro an rel a, iengtin tin emani an ngaituo a, hmasain eini khawm Meiteihai hi ST-a um phawt ei ta, ST-a ei um thei ni chun an ramhaia hi ei lak pek thei a ni an ta. ST-a um an tum a, kha kha ei dodal a, khataka inthawka kha buoina vawisun ni chena hienghai hung chawk bawk an ta a nih. Chuin nakie ta in indonnahai po po kha thil ei hrietfie theina dingin tiin khang ang khan sei takin hrilfie malangin ka hung dawn che a nih. Ni e, a ṭha, lawm a um khawp el a hi. Mihriem ei ni a, buoina chungchang khawm ni sien la, ieng ang chungchang khawm ni sien la, mani ngaidan, mani mimal ngaidan hril theina hi right ei nei seng a. Ei thil hril po po a hin thuthlukna ei nei chuong naw. Chuong ang chun Manipur ei buoina a fe dan pei le hi silai ralthuomhai hmanga a kap a kap dawk chi amanih, iengti anga politics ei ṭhuoituhai, ei hotuhaiin hma an lak amanih tihai kha nakie peia khawm research ṭha takin la thaw ngei ta ei la hril ding a nih a. Chun hi vawizan chu Manipur tieng pang chanchin taluo chuonga buoina thuthang, harsatna taluo a um rak naw leiin hun khawm ei zuk lak sei met a nih a, nakie tieng panga khawm iengtin am hma la pei ei ta, Manipur-a ei hma lak dan iengti ang amanih tihai khawm ei pu khawmin mi lo ngaiven pek a ta, mi lo iengkim chanchinhai lo lain hma tieng peia khawm hun ṭha la nei ei ta, ei la hril dingin ngai ei ta. Chun a tawpna ding takin mipui ngaithlatuhai le Manipur tienga a bik takin ei unauhai le ei hmalatuhai, volunteer-hai khawm ni hai sien la, hnam ṭhuoituhai khawm ni hai sien la, thu inchah nuom dam i nei a ni chun tawite khawmin mi hang inchah pek la, chu chu ei hun tawpna ding ni el raw se aw. Awle, hi Buoi ei ti hi khawvela hin ei dam sung nia, eini ram chau lo khawm ram dang danga hai hin ei ni mek a, buoi nasain ei hun fe ta haia khawm khan eini India ram sunga ngei khawm buoina meipui hi a chawk suok lai hi hmun tam taka a chawk suok a ni ti ei hriet a. Chuong chun buoina hi ieng anga buoina rapthlak, inthatna rapthlak tak tak, in le lo hai inrawp pekin, mihriem hringna a sing tel tela an insuotna haia khawm a tawp a tawpa chu table pakhat kil tlanga a thu a, a remna hi hrila inremna thuthlung hi ziek a ni tlat leiin, ieng chen am ei buoi ding chu ei hriet naw a. Hi Manipur-a ei buoina le inzawm khawm hin mipuiin nasa takin ei tuor a, hi mi tam tak hringna a mihriem khawm 200 chuong zet, 230, 40 lai ei mi tieng pang khawm ei thi ta a. Hliem le ke, kut le ke hmang thei ta lo, hring ta lova um khawm mi tam tak ei um a. Hieng ang hin ei hun hai, kum hni deu thaw chu ei hmang ta a. Hi hi hun sung po po hin ei unau hmun tin le ram tina um hai front line haia ei pasalṭha le ei volunteer hai ta dingin theipatawp suoin ṭhang an lak a. A bik takin eini, ei Hmar khuo an mi rawp pek tuta a hmasa tak kha Langza khuo kha a ni a. Ei unaupa David Hrek kha Meitei han an man a, ama khawm kha a ramvai tengkawl haiin an man a, an that khawm khan Kuki thata an that a ni kha. Khang dam khan naw kha ei hriet dinga ka nuom pakhat chu, ei unaupa David Hrek a thina khuo Langza hi a bik takin eini Hmar mihai tua Thingchawm, Khawmawi, Saidan, Rengkai, Sielmat, Muolvaiphei, Saikot, Khawpuibung, hieng tienga umhai po po ei Hmar volunteer hai le ei pasalṭha hai an mi veng pek a. Vawisun ni chen hin an chunga lawmthu ei zuk hril ni sien la, Meitei hai an dikin dak ngam ta naw a. Hi lai hmuna khawm hin Langza khuo kha July ni 2 an raw kha a nia. July ni 12 khan kei khawm ka va fe nghe nghe a. Hi vawisun ni chena ei pasalṭha haiin tlawmngai taka Meitei hai dik nawk thei ta lo dinga huoisen taka an mi veng pek hi an chunga khawm a bik takin lawmthu ei zuk hril ni sien la, a ti ta ei hril ang khan iengtik am inremna hi a hung um thei ding ei hriet naw a, amiruokchu ei hriet angin Meitei hai le hin chu khaw khat tu khat rorelna pakhat hnuoia um thei ei ni ta naw a, um dan ding khawm a um ta naw nih. Amiruokchu tuhin Biren Singh hi a beidawng ta leiin Meitei hai khawmin Biren Singh hi an nawr nasa ta a, Biren Singh hi a beidawng ve tak leiin inremna lampui hi hung siem dan ding hi a ngaituo a ni a. Tuhin Biren Singh-a kawla hin sum tam tak a um a nih. A pawisa sum hausakna hi eini ei va hriet phak ta naw. Sum tam tak a nei a nih ti hi ei hriet a, ama hi mi var le tluk hau ve tak hi a ni lei hin, iengtin am a sum le pai hin, iengtin tin am hung thawin, ei hotu le ei roreltuhai hi suma inchawk dan dan hi a la hung ngaituo el thei inring a um leiin, hi hi chungchang thua khawm hin ei hotuhai an fimkhur hi nuom a um a. Meiteihai le hin chu khaw khat, tuol khat, rorelna pakhata um thei chu ei ni ta naw hrim hrim a nih. Chuleiin chun ei hotuhai khawmin ṭhangtlang hai renga inthuruola, hma tieng ei pana, separate administration ei hmu hma khat chu, chepa hmanin awk ta lai leng a ti a, a meia a awk khawmin an thleng bawk nuom naw ti ang deuin, ei tum ram ei chung hma khat chu zanga zawm ni se ei thaw a, separate administration hmuna dinga Thei tawp ei suo a, ei ṭhang tlang a, ei do tlak hi a ṭul a nih ti kha a thar thara ei hriet dingin ka hung hril sa ning bawk a nih. Pathien kawla ei unau, ei nu le ei pa, ei pastor le ei kohran upahai, khawtina mihai, va lova ṭawngṭaia Pathien kawla ni ei ni leiin Pathienin ei ta dinga ṭha takin ro mi hung rel pek a ta, buoina rep khawm la hung um a ta, rorelna hrana ei um ngei theina dingin Pathien kawla ei ni a, ei nihai khawm ṭhangpui tlak a, inthuruola hma ei lak a poimaw a nih ti kha a tawpna taka ka hung hril thei ni sien. Channel lo ngaithlatuhai in rengin mangṭha ro, ka lawm e.